Tere! Tänases saates räägime sündmusterikkast novembrikuust, kuhu jagus huvitavat õppimist, edukaid võistlusi konkursse, rohkearvuliselt õppekäike ning põnevaid projekte nii suurtele kui väikestele koolikaaslastele. Meie kool on üleriigiliselt edukas ettevõtlusõppes. Majandusõppega alustame juba teisest klassist ning lõpetame 12. Klassiga. Õpilasfirmade programm läbitakse 5., 8. ja 11. Klassides. Õpilasfirmadest on enim tunnustust pälvinud õpilasfirma EHA, kes võitis ka aasta ettevõtlik õppija tiitli 2020 koosseisus Kaisa Kumpas, Oliver Sild, Lisett Sigur, Lotta Lorette Kalmaru ja Karl Juhan Kangur. Väärika tunnustuse ja teise preemia pälvis tehnoloogia õpetaja Mart Soobik Eesti teaduse populariseerimise konkursilt kategoorias parim uus algatus teaduse ja tehnoloogia populariseerimisel. Tallinna Haridusamet kuulutas käesoleva õppeaasta klassijuhataja teema aastaks, mille raames kutsuti ellu ka kuu klassijuhataja konkurskoolides. Novembri alguses kuulutas juhtkond koos klassijuhatajate õppetooli juhiga välja meie kooli oktoobrikuu klassijuhataja. Tunnustuse pälvis 10. B klassijuhataja Merle Teever. Õpilasesindus on osalenud, korraldanud ja läbi viinud mitmeid uusi algatusi veebivahendusel. Karjääriõppe raames toimunud üritusel koolide laat tutvustati põhikooli õpilastele meie kooli õppesuundi ja traditsioone. Õpilasesinduse president Kaur Oskar Vanaselja ja eelmise koosseisu asepresident Tuule Kangur viisid läbi Tallinna Haridusameti ning Haridus- ja Noorsooameti ettepanekul koolitusseminari Tallinna koolide õpilasesindustele, et jagada oma kogemusi õpilasesinduse rollist, eestvedamisest, erinevatest tegevustest ja kaasamisest. Lisaks osaleti ka Tallinna loomaaia direktori Tiit Marani kutsel Ümar Lauas, et arutleda, kuidas loomaaia vaderitegevust veelgi tõhustada ja arendada, paremaks muuta. Noorte parlament korraldas isadele, lastele mõnuse isadepäeva linnamängu. Ja neljas A-klass laulis isadele kingituseks oma loomingulise laulu. Kuuendate kuni kaheksandate klasside õpilased osalesid aktiivselt Tallinna linna projektis Tunnetuskast, kus kunsti, käsitöö ja tehnoloogia õpetuse tundide raames meisterdati lasteaia lastele vahvaid värviküllaseid kujundeid ja õppematerjale. Tütarlaste tikkimise ja nõel viltimise õppimisel valmisid samuti toredad ja meeleolukad käsitööd. Rahvusvahelise projekti koolid tuleviku partnerid raames õppisid saksa keele ja saksa keele valikkursuse õpilased keeleõpet ja infotehnoloogiat lõimival virtuaalsel seminaril Tehisintellekt, mida juhendasid sakslastest IT-menedžerid Bianca Violet ja Christopher Lukman. Lipputoimkond heiskas Poola ja Läti vabariigi iseseisvuspäeva tähistamiseks riikide lipud kooli lipu väljakul. Lipputoimkond sai valmis ka lippukultuuri tutvustava mälumängusarja temaatika 5. Kuni 7. Klasside õpilastele.
Esimene teema mälumängu sarjast on Euroopa lipud, mis toimus ka uut formaadis. Abituriendid panid end proovile KS-sertifikaadi eksamil, mis kirjaliku osana jätkub 5. detsembril. Soovime edu! Põhikooli lõpetajad kaitsesid suurepäraselt oma loovtöid, mis olid enamasti praktilist laadi ja emotsioone pakkuvad. Novembrikuus olime edukad ka aineolimpiaadidel ja konkurssidel. Martin Pagi 11. A-klassist saavutas Tiina Tammani mõtte konkurssil oma arutlusega Mulle meeldib see väike asi, peavõidu ja märkimisväärse rahalise preemia. Palju õnne! Tänu juhendajale õpetaja Merle Kaldjärv. Tallinna 21. Keemia viktoriinil tagasid nii põhikooli kui ka gümnaasiumi võistkonnad edasi pääsu teise vooru ning tunnustused õpetajate maja kinke kaartidena. Õnne ja edu järgmises võistlusvoorus. Juhendajad on õpetaja Anneli Lään ja Lilian Kipasto. Võidud saavutati ka väitlusturniirilt Start 2020, kus 10. A-klassi võistkond koosseisus Don Rico Saluver, Anders Brandmeister ja Laura Reitsnik võitsid esimese koha. Üldarvestuses oli Don Rico parim kõneleja. Laura saavutas 4. Koha. Õnne ja edu finaalvõistlusel! Aitäh juhendaja õpetaja Ingrid Pagi! Tänast saadet jääb lõpetama uudis ühest toredast uuest algatusest. Klassijuhataja teema aasta raames sõlmisid 20. Novembril direktor Meelis Kond ja klassijuhatajate õppetooli juht Heli Raidma hea tahte ja koostöleppe, et tähtsustada koostööd ja klassijuhataja rolli ning motiveerida klassijuhatajaid nende vastutusrikkas ja väljakutseid pakkuvas töös. Olgem terved ja kohtumiseni jõulukuul!